Esaki ta e imágennan na momento ku un hóben ta fangu un mucha di dos aña ku a kai for di segundo piso. E episodio dramátiko aki a sosodé na Istanbul i e mucha muhé a sali ileso di e aksidente. Miéntras ku Fawzi Sabat di diesshete aña tabata kanando den kaya, el a mira Doha Mohamed, un mucha muhé di dos aña, hungando na bentana di e apartamento aparentemente sin vigilansha. Djis algun sekondo despues, e mucha a kai pero Sabat a fang'e. E imágennan a keda grabá pa un kámara di vigilansha. Mi tabata kanando den e kaya na momento ku mi a mira e mucha muhé den bentana. El a kai i danki Dios mi a logra fang'e promé ku el yega suela. E aksidente a sosodé djaweps siman pasá, pero e video mes a keda publiká e siman aki pa e agensia di prensa Dogan. E imágennan a bira viral riba retnan sosial, na unda rápidamente e hóben a keda kalifiká komo héroe.